Kua whakatakotoria te pire e kīia nei ko te Pire mō Ōrākau, Te Pae o Maumahara, ki te aroaro o te Whare Pāremata mō tana pānuitanga tuatahi, ā, ko tōna iho matua ko te whakahokinga o te whenua i tū ai taua pakanga ki te Māori. I pōhiritia ngā uri o te hunga i uru ki taua pakanga i te 160 tau ki muri nei, ki runga i te marae o Pipitea i Te Whanganui-a-Tara i te rā nei. Ko tā te pire he whakahoki i te mana o te whenua o Ōrākau, tata ana ki Kihikihi, ki a Ngāti Maniapoto, Waikato me Ngāti Raukawa. Neke atu i te 100 Māori i mate i taua riri. Ki a au, he hokihoki ki te kāinga, he whai haere i ngā uri o rātou i hinga mai i reira, me te kohikohi i ā rātou kōrero. Tēnei take e whakakotahi nei i ngā tāngata katoa, ngā pāti katoa ki te whakatere hoki i te haere o te waka, kia kore e riro ki te kororerangi e mōhiotia nei ko te waha o te parata. Ko te whakahuihui i ngā iwi, i a Tūhoe, i a Kahungunu, i a Ngāti Whare, i a Tūwharetoa, i a Ngāti Manawa, i a wai atu, i a Te Arawa, kia kotahi mai anō rā tātou i te pānuitanga tuatoru, nā te mea ko te toto me ngā wheua o ngā tupuna kei roto tonu kei Ōrākau e takoto mai nei. Nā, ahakoa ka rehitingia te whenua ki raro iho i ngā ingoa o ngā tūpuna, mā te iwi te whenua o Ōrākau me ōna taitara katoa e āta tiaki.